Hola, buenos días. Ya estamos llegando otra vez a la cascada. Las cascadas perdidas del Cerro del Muerto. Ayer tuvimos un día bonito de lluvia y pues otra vez se formaron las cascadas. Tengo la bendición. Como ven, esta es una de las cascadas acá abajo, luego hay otra más arriba. Miren, ahorita vamos a meternos para disfrutar de la agüita. Oh,